Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥырго аҽазыҟаҵарақәа хықәкы хадас ирымоуп ашәарҭа аныҟала аамҭазы аԥсадгьыл ахьчара. Арбџьармчқәа рштаб хада акоменданттә рота аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалагеит хәажәкыра 29 рзы. Анаҩс дара имҩаԥыргеит адәҭыҵра Ешыратәи ахысырҭа ашҟа. Мышкы иалагӡан аруаа ирдырбон иахьтәаша, иахьгылаша аҭыԥқәа ахысрақәа рымҩаԥгара аҽазыҟаҵаразы. Ахысырҭа аҭыԥ аҿы абри арота иҟоу еиҳарак асолдаҭцәа, урҭ абыржә аакьыскьа арра иаҳаԥхьақәаз роуп, аха азыҟаҵара бзиа рымоуп, иҵегьы еиӷьхарц азыҳәан абри аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгоит. Ихьанҭоу абџьар ҳхы иаҳархәаӡом, избан акәзар, иара арота ахаҭа ашышьақәгылоу ала, иаабац абџьарқәа АК ҳәа изышьҭоу, нас апулемиотқәеи, егьыс агранат аршәқәақәагьы ҳхы иҳархәаӡом, избан акәзар, уи аштат аҿы иара арота иахәҭаӡам. Арота иара иамоуп ахатәы функциақәа, уи еиҳараӡак функциас иамоу атәылахьчара аминистрра аиҳабыра акомандаҟаҵацәа иахьыҟоу абарҭ апункт управления ҳәа изышьҭоу, убри ахьчароуп еиҳарак хықәкыс иамоу. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара алегенда инақәыршәаны Аԥсны амшынтә ҳәаа еиларгеит ақәылаҩцәа. Амшын иӡхыҵуаз адесант аанкыларазы дара ирҿагылеит аштаб хада акоменданттә рота аруаа, дҵас ирыман аӷбақәа рзаарҟәылара, иара убасгьы урҭ ирҭаз рҳәынҷара. Убри аамҭазы бнала рҽыҵәахны ақыҭақәа рылалара рҽазыршәеит адиверсиақәа мҩаԥызгоз аԥсыхәцәа ргәыԥқәа. Арратә хысрақәа рымҩаԥгара анхдыркәша, атәылахьчара аминистрра ахаҭарнак иҳәеит рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы ибзиан ишынагӡаз атәы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.